Anhte ya ten kaw nna she, sung htum ai Karai Kasang a mungga bai naw chyawm madat na ahkying aten lu ai ga rai sai. Karai Kasang a chyeju hpe ja wa shakawn ai. Noa prat hta, Noa hpe Karai Kasang lamu ntsa de mada dat yu rit, ga shaka dingsa kawa Karai Kasang a ahkying aten ladaw, dai ni gaw, Chyoi pra Wenyi Karai Kasang e hpang jahtum magam bungli galaw ai ahkying aten ladaw rai taw nga hpe, kanu kawa ni chye na re. Ndai hta hpang hkrat ai gaw nga sai, dai majaw dai ni gaw chyeju ladaw ngu na ma shi mying nngai. Rai nme, lam mi hku nna gaw, hpang jahtum ninghtoi ahkying aten ladaw rai sai law. Lam mi hku nna gaw, Chyoi pra Wenyi Karai Kasang a ahkying aten ladaw rai sai, ngu nna tsun ai. Dai majaw, Kawa, Kasha, Chyoi pra Wenyi masum rai tim langai re ai, dai ni anhte hpe asak jaw ai Karai Kasang nga. Dai ni na ahkying aten ladaw hta gaw, Madu Yesu Hkristu nawku hpung hpe de da ya nna, shi gawng malai, Chyoi pra Wenyi shayu dat ai Pentekote shani kasa laika daw ba 2 hta anhte mu mada hte maren nawku hpung hpe de da nna, ndai kaw lawm ai Karai Kasang hte seng ai kashu kasha ni, shangai wa jang, shinggan du hte rau ma ni chyu lu ra, dai kaw na shi hte shi kung mat wa ai madang kanu woi awn na me e, shat lu sha law, ja ai law, kya law nga na woi sha hpa, anhte mung wenyi hta shangai ai. Lam mi hku na nga jang, Madu Yesu Hkristu e hkap la kamsham na Karai a Kasha, nawku hpung kata kaw shang lawm ai, nga sa i nga jang, anhte mung wenyi lu sha sha nna she asak hkrung ra ai prat ya gaw grau nna anhte manu mana, myit yu, maram yu, sawn yu, rai taw na ahkying aten ladaw re. Chyum laika hta nsin chyip re kaw na nhtoi maga rai wa sai. Anhte nhtoi htoi wa mahka nga sa i nga jang, kanu kawa ni chye, nsin wa chyip rai mat ai. Dan de hte rau, kalang ta nhtoi gale mat wa hpa. Ya dai ni mung anhte mung masa lam magaw sinpraw sinna dingdung dingda nang hpe ngai hpe wang tawn ai zawn nga na yak ai. Rai gaw, ya hte gaw manu mana kahtet ai, shinggan de pru pyi hkawm pyi yak ai. Sak kaba ni, rai na me, ana ahkya lama ma, tinang hta e gawng kya ni, ya dai ni lu ga hkan e lani mi masha gade nga na me si mat wa, n hkam lu ai. Dai ni hkawm nga let, sa nga let, dai ni sai rawt ai, sai lam di ai, amyu myu re ahkying aten ladaw hta e, kanu kawa ni, Chyum mungga kaw lawm ai, langai hpang langai, dai ni dik taw nga ai ngu hpe e, kanu kawa ni, anhte yawng myit dum ra shang na re ngu nna kam ai. Re majaw, dai na na anhte Karai Kasang a mungga gaw, Yawhan laika daw ba 4 kaji 39 kaw na ga yan la ai. Ngai galaw ai lam yawng shi ngai hpe bai tsun dan ya ai, ngu ai ga baw kata kaw, anhte chyawm madat ga, n-gun la ga, ngu na ga saw mayu ai. Ya mi tsun ai hte maren kahtet ai. Ga shaka dingsa ten Noa wa hpe kalang lata, dai ni sanghpaw kaw shaga bang, n-gaw shang, jahpyak, jahpoi, rai gaw, mare matsat sha, lawt, shang na me, Noa yan nu wa ni hta lawt nna, Ararap bum ngu ai, dai ni Chyum laika kaw bum mying kaba 19 ram nga, dai kaw Ararap bum ngu gaw sanghpaw wa mara, mahkra dai bum dai kaw hkyen, hkyen hkrai hpring ai, hkyen hkrai ka-up ai, dan e ngang gaw, ya sanghpaw li ya, dai ni dai makau mayang hkan e, dai ni wam hkawm ai, dai hkan e, tam hkawm ai sagu, rem hkawm ai, zawn re ni kaw na hkawt labau hpe yu ai ten hta, wa kra ai hpe, kra ai hpe wa mu mada dat ai. Dai hpang kaw na hpang e ngai hte ngai bai tsun shana hkat ai gaw hpang sum ai gaw, oh, Noa prat na sanghpaw wa re hka, dai kaw na hpun hkyep dingsa lu la, re nga kaw na hkawt kanu kawa ni yawng na yu na re, dai majaw maumwi n re, dai ten hta e, bum ntsa ndai kaw sanghpaw mara, Karai Kasang Noa hpe shaga ai, ndai ntsa de mada dat yu rit, mada dat ai ten hta nkoi la tum mu mada, nkoi la tum hpe madun nna, ndai gaw, nanhte shinggyim masha hte ngai Yehowa Karai lapran na ga sadi re. Ya hpang e, hka hte ngai mungkan ndai hpe, ya na zawn e nang me shu-u ing ai zawn tinang galaw sai. Ya hpang e gaw ngai wan hpe shangun na, wan hte na dat na. Dai majaw kanu kawa ni, dai ni na ahkying aten ladaw hta, grai grai kahtet ai, n lu hkam na zawn nga re ni mahkra gaw, Chyum laika kaw lawm ai hkum tsup taw nga ai lam re ngu hpe, kanu kawa ni chye chyalu re. Dai majaw kasa Petru wa matsun ai mungga, lahkawng lang ngu na hpung masha ni hpe shangun dat ai gaw, 2 Petru laika daw ba 3, kaji anhte 9 daram hta mung, dai hte maren, anhte nga pra taw nga mungkan ndai hpang e gaw, anhte kamsham ai ni hpe sharun la ai hpang, kyindut prat, grai aya hkak re sanit ning byin re hpang, rai nna me Madu Yesu Hkristu Dawi a tingnyang kaw shing 1000 up hkang ngut ai hpang e gaw, amu kaw na wan hte kan hte kayau ai hte mungkan hpe nat marawng kabai kau dat ai ten hta, shingran laika ga Yawhan wa, ndai mungkan ndai wa, jahtai kazu la mat wa zawn e, nang me mat mat na, ngu nna tsun ai lam ni mahkra, dai ni dik taw nga, dan e nga gaw grai grai yak ai, aten ahkying du taw sai. Dai ni anhte kahtet dik ai, n hkam lu ai. Ndai lam ni mahkra gaw anhte mungga hta, dai ni nawku hpung e tsawra let, Hkristu a asai hte mari la hkam ai kanu kawa ni, nang ngai gara nawku hpung kaw lawm nna nga taw tim, wenyi hta shangai teng ai ni, dai ni, ndai zawn e na malala nga wa sa i nga, kahtet kamawt nga sa i nga jang, byin taw ai mung masha, gun rai masha, ni hte ni a sut sut nga hka tung ai zawn nga na, a sut nga lung, lu lu, lu sha mat wa, ya dai ni mungkan madang hku nna, anhte nga shanu ai mungdan hkan e dik hkra, anhte hta yak hkak. Hpang e gaw shat pyi n lu sha wa nna, kyet si mat ai pyi grai nga wa na re ngu, ndai kaw law, mungkan de n shaga ga, anhte mungdan kata gaw dai hku byin taw nga re. Rai yang gaw, kanu kawa ni, ya dai na, anhte matut na me chyawm gun la ga, ngu lam hte seng nna, ndai Yawhan laika daw ba 4 kaw hti yu yang e, hpa baw lawm a ta nga jang, Shamari mare ga bya kahtawng, galoi mung n shang ai Israela masha ni matsat ai. Shamari masha ni mung Israela masha ni hpe dai ram hku na yu n mu re kaw e, mau na zawn nna, Madu Yesu Hkristu dinghta ga ntsa kaw nang ngai hpe yubak kaw na hkye magam bungli galaw na matu, Karai re ai lam, Hpan Madu re ai lam, Karai Kasang e dat dat ai Kasha re ai lam, masha hpe hkye ra majaw masha sa tai lam ni shi hkaw tsun hkawm nga ahkying aten ladaw hta, ndai mare shang e kaw na mabyin re. Ndai gaw, anhte mying kaba, mying pru ai gaw, Yaku a hka htung ngu ai. Ndai gaw, Hkanan mung kaw e Yaku wa, ginsum ngu ai nmoi ga shaka dingsa aten hta, Karai Kasang e shanu na matu ginsum gap ai aten, ndai shara gaw gap na matu shi hku na mari tawn ai re ngu hpe, Npawt Nhpang laika daw ba 33, kaji 18 kaw na 19 hti yang e, ndai lam hpe mu mada. Dai majaw, dai shara kaw e Karai Kasang hte hkungga nawng nna, dai hkungga nawng ai shara hpe El Elohe Israela ngu na me mying pyi shamying tawn ai shara. Rai gaw, ga shaka dingsa ahkying aten ladaw hta, ndai Yaku a hka htung nga na raw nga na me lawm ai lam n nga. Ndai shara gaw, Yaku wa shi grai tsawra ai. 14 ning, katsa ba Laban kaw mayam yam ai, lu ai kasha ni, shi grai tsawra dik ai Yawsep wa hpe, dai kaw lamu ga dachyawk jaw da, ga shaka dingsa aten. Hpang e shi n nga mat wa aten hta, shi a nut nra kaw hpe e la wa nna, Egutu mungdan kaw na la wa, dai kaw wa lup ya, nga na ma, ndai ya, anhte npawt nhpang kaw ndai lam ni lawm taw nga. Dai majaw gaw, dai na anhte Yesu a prat hta ndai hka htung hpe dan dan leng leng nga na shaga. Rai gaw, sape ni gaw mare de lusha satam shangun nna matsun jang galaw ra, sa ra. Rai gaw, shani chyingdung e hka ja ai num, Yaku a hka htung kaw hka sat ja ai numsha hte Madu Yesu Hkristu hkrum nna, shan shada ngai hte ngai nga na shaga hkat ai. Rai gaw, Shamari numsha mung, shanhte a ginra kaw, hkahtung kaw, shani chyingdung, manang ni n ja ten hta, shi sa ja ai numsha langai re ai nga jang, shi a akyang lailen ni chye yu taw nga. Nga jang e gaw, Madu Yesu Hkristu mung grai ngan pu ba nna me, dai gaw hkahtung, hkahtung gaw kanu kawa ni, kaga hkan e ma, ndai labau hpe yu ai ten hta, kaga hkan e hka nga rai timung, hka shum ai, dan e nga lu n mai ai, tsun ga nga sa i nga jang e, anhte panglai kaw na hka, panglai kaw du yu na, anhte chye taw nga, yu gaw grai tsawm ai, manu mana sin sit taw nga, ting lu n mai ai, dai hpan. Re majaw gaw, ndai hka nga hkahtung nga, re gaw kaga kaw htu dat ai ten, ya dai ni anhte mungdan kata hkan e mung, mare nkau mi hkan e hkahtung htu ai ten hta, anhte hka bai shaw ai shaloi, usai pru, garai hku htap hte htap jen na lu ra hpa. Ya ndai kaw na mung, hka lu pyaw dik ai gaw ndai Yaku a hkahtung ngu na masat ai. Ndai shara, grai ngan ai na kum tawn ai, dai majaw gaw sung ma grai sung ai, dai majaw gaw ja jang grai, rai na me e, manu shep rai, hka lu ja na matu sung ai re ngang grai ngan ai na, manu shep rai ngu ga le, anhte aten la na hka ja ra, dan re gaw ndai Yesu hte hkrum rai na hka hpyi lu re gaw hpang ai. Dan re ten hta e numsha gaw tsun ai, nang gaw Yuda masha hte re, anhte Shamari masha, nanhte hte anhte kanawn ma n kanawn ai, ndai gaw anhte kaji kawa Yaku jaw ai hkahtung re nga. Dan re ten hta Yesu tsun ai ga, nang ndai hka, ndai nsin hpe lu jang, nang hpang gara na ta? Rai timung, ngai jaw ai nsin hpe chyawm gaw, nang lu jang, galoi ma nang n hpang gara sai law nga. Dai ngai jaw ai nsin gaw, lu ai wa hta htani htana asak a matu lui pru ai hka hpawk re, ngu ai. Hka hpawk nga jang, kanu wa ni grai katsi pyaw ai. Anhte nam ga hkan e hka hpawk pru ai. Dai hpe lata hte i, anhte dagawt lu re kaw na hkawt grai pyi mu ai. Dai majaw, ndai ga hpe na re ahkying aten ladaw, ga dai hpe na dat jang, ndai de hka sa ja ra taw taw re, hka htung ma sung, dan e nga numsha ndai ga hpe grai ngan ai na, shi na ra nna, Madu Yesu Hkristu hte e grai ngan ai na, tsun ga nga jang, shi shaga dat, Yesu shaga dat, matai malup nga na shaga rai nna, jahtum e gaw, nang htani htana asak, ndai de ma sa n ra re, lu lu na re, ngu ai hpe nang chye mayu jang, dai ni na dum nta de wa nna, naw wa tsun u, nga, ngai la n lu ai nga, nang tsun ai ga grai jaw rai tim, ya mung, ya na mung, na na la n rai nga, nang la manga hte dinghku shang lai wa masha hte rai nga nga, dan nga magang, dai majaw, dan na na ga baw hta, ngai galaw ai lam yawng wa shi ngai hpe bai tsun dan ya nga e, nga nna mau nna me e, shi hpai ai yam bu, shanhte prat hta, anhte, shanhte hka ja lang ai hka gaw, ga hte galaw ai, yam hte galaw ai, yam rai malu ai. Dai majaw gaw, kalang lata na mau ai, nang de ma sa n ra, asak hka hpawk lui ai, galoi mung hka htung sa n ra nga, rai nna me shi a lam hpe bai, asan nga na me e, shi pyi makoi magap mayu tim, asan nga na tsun dan rai jang, shi mau nna kajawng nna, yam bu hkra mare de kagat wa nna me shi mare na ni hpe wa tsun dat ai. Nang na wa tsun dat ai ten hta nkau mi chyawm ai gaw n lu hkap la, hpa majaw, shani chyingdung e manang ni n sa ten, shi hka sa ja re gaw, kaning re masha, mi kaw na tim shi num kaja ma n re majaw, kaning re rai kun? Rai tim, nkau mi gaw, ndai zawn nga na she kahpau hkra rai na wa tsun ai, she sa yu mu law, she madat yu mu, nga na sa wa re ten hta, shanhte Meshiya ngu ai Madu Yesu Hkristu hte wa mu wa hkrum rai nna, ndai ginra hta hpang 3 ning grup yin nga ai ahkying aten ladaw hta, dai jan a sakse hkam ai hpe madat la ni, nkau mi ta tut sa yu sa mu la nna, Meshiya ngu Madu Yesu Hkristu hpe mu la, chye la, hkap la kamsham rai nna, dai hpang dai shara ni hta, shanhte moi Gerizim bum de he wa nawku ni, kalang lata dai kaw Madu Yesu Hkristu hte Meshiya re ngu hpe tengman ai lam hpe shanhte Karai hpe mu na nawku hpang mat wa lam, shanhte labau kadun hta nga malu ai. Dai majaw kanu kawa ni, ya dana anhte rau n-gun chyawm la ga ngu gaw, ndai jan gaw Shamari numsha ga bya num gaw, ngai galaw ai lam yawng shi ngai hpe bai tsun dan ya ai, ngu nna mau taw nna, sa madat ai, sa mu ai ni, galai shai ni nga mat wa. Rai gaw, anhte a sak hkrung ai hkrun lam hta, dai ni Chyum laika hta, dai ni tingnyang ngu hte seng nna, kanu kawa ni dan dan leng leng re tingnyang, anhte Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu na myi mu myi hku hkap la kamsham let, nawku hpung kata kaw shang lawm ai ni, ya gade nna sai nga jang, Madu Yesu tsun ai, nye asai hte mari la ai nawku hpung hpe ngai zing la na, ngu tawn ai. Dan pyi gaw, zing la mat wa ahkying aten ladaw hta, dai ni ganghkau kaw, Bima ngu ai tingnyang langai mi kaw e, Madu Yesu Hkristu dung nna, la bai la hkra, la, dai ni shi hku na me, la hkra maga de aja gumhpraw lungseng, la bai maga de ahpun naw nam yi hku, ndai hpe wan hte shi jeyang dat ai lam, 1 Korinhtu laika daw ba 3 hta e anhte ndai lam ni lawm taw nga. Nanhte nga gaw dai tingnyang, Bima ngu gaw shi, nang ngai mahkra, Karai Kasang a kasha tai na Karai a magam lam kaw dep ai hkap ai hku tinang hpe jaw da ai, wenyi kumhpa hpe jai lang na shang lawm ai ni mahkra gaw, dai Bima ngu gaw Madu Yesu wan hte hkap jep nna, janmau manga, kadai mung kadai kying ai dan ai hkap shagrau na, ngu ai. Dai de rai n du yang, nang kaw nan anhte Karai a magam, Karai hte seng ai ni, Karai Kasang a kasha ni, nawku hpung kaw lawm ai ni, jet ai makam, jet ai mungga hte asak hkrung ai ni, nang kaw naw nga nga yang, anhte shaman chyeju gaw shingna tsun ai na, shingdu kaw hkan nang nna, htawra de ntsa de du jang mung, dai ya tsun ai tingnyang, Bima ngu gaw e, nang hpe hpyan dan ai, nang hpe tsun dan nna, nang galaw ai magam bungli a ntsa hta nang hpe e hkap shagrau na, nang shagrau hkam na matu n galaw tawn jang mung, dai ni myi man sum ra na shara re ngu hpe e, mu mada shangun ai shara re, dai ma, mahkra mu mada dan dan leng leng. Rai na langai mi, hpa baw re ta, nga sai nga jang, Madu Yesu Yerusalem kaw Dawi a tingnyang kaw tau hkrau na, dai tingnyang kaw dung nna shaning 1000 mi shi up hkang ai. Israela masha ni asai shan hte naw nga taw nga ai ni, kashu kasha mayat maya, nang ngai shalun la kaw lawm ai ni wenyi hkumhkrang hte, Karai a magam lam kaw dep ai hkap ai hku na shang lawm jang, dai ni Yesu tsun ai Mahte 25 kaw na gumhpraw joi hpe madi madun na me e shi hku na shagrau ai. Dai hte maren dai kaw mung, dep ai hkap ai tinang galaw ai magam bungli a ntsa hta e, shaning 1000 mi up hkang ai kaw, up hkang shara ni hta shagrau hkam na, ngu ai, dai kaw kadai dung a ta nga jang, Dawi a tingnyang kaw Yesu dung na, mahkra hpe yu taw, mahkra hpe mu taw, mahkra hpe tsun taw nga, ning re shara. Jahtum na gaw, hpa baw re ta, ya Shamari num jan, ngai galaw lam yawng shi ngai hpe bai tsun dan sai law, ngu ai gaw, ya dana, hpungdim hku nna, maga hku nna n-gun jaw mayu, tingnyang jahpraw ngu re, kanu kawa ni. Anhte shingran laika, 13 maga de lawm ai. Ndai tingnyang jahpraw gaw tsap shajang ai nga, rai na asak laika buk hpaw tawn ai, kaga laika buk ma hpaw tawn ai. Rai majaw gaw, dai ni, dai kaw e Madu Yesu tingnyang jahpraw kaw dung nna, shalun la kaw n lawm ai, mying gun na me ngam taw nga ai ni, tinang ra hpe garai ngu na naw taw nga ai ni, tinang garai ma n nga law nga na, garai kata hku na asak hkrung nga ni mahkra, dai shara hta wenyi hkumhkrang, anhte raw dai chyawm me gaw, Karai Kasang a pahtau, 1 Korinhtu 15 hta, 1 Htesaloni daw ba 4 kaji, anhte dai hta mung 14, 15, 16 hta matut manoi, anhte hti dat yang e, dai kaw lawm ai, anhte gaw pahtau ngoi hpe madat, wenyi na hte na la nna, shalun la gaw lawm na, ndai kaw na ni gaw pahtau n rai sai, Madu Karai Kasang a amying hte yawng rawt, dinghta ga ntsa gaw tinang asak hkrung ai made tingnyang jahpraw gaw dingren nna, kadai mung kadai nga, nang e asak nga pra hte, anhte hpe matsing ai, dai kaw mahkra, Yesu hte n seng ai ni matu nga jang, mahkra matsing tawn da ya hpe hpyan dan dat na kaya ga hkrum ai, myit malai na lam mung n nga yang, ya tsun ai hte maren chyoi pra wenyi, nawku hpung hpe shalun la ten hta chyoi pra wenyi mung shi bungli ngut na lu mat wa jang gaw, myit malai na lam mung n nga mat, dan re ngang gaw jahtum ai gaw htani htana nga rai, Satan wa hte salung sala matu galaw tawn ai, Karai Kasang e hkyen lajang tawn ya shara de rai mat wa ra re majaw, dana kanu kawa ni, Shamari num gaw mau ai, ngai galaw lam yawng shi ngai hpe bai tsun dan ya ai, ngu ai hte maren, shi gaw Yesu e mau ai, Yesu e alam wa tsun ai, dibu tawn kau da, ga hte galaw ai dibu hpe kabai da, nsang daw gaw ga mat jang hka bai mai ja na ma n rai. Dai hte maren anhte a asak hkrun na anhte hkumhkrang mung ga yun hte hpan ai, galoi kaning rai ga mat nna, galoi wa mi hpa baw rai wa na, kadai ma n chye, dan re hkumhkrang dagraw tawn ai ni, ya dai ni, ndai Shamari jan gaw, ngai hpe shi nye lam ni mahkra tsun dan ai nga, nang hpe mung, Yesu hte lam a n seng ai rai jang, tingnyang jahpraw kaw mahkra tsun dan nna, kaya kaba jahkrum nna, htani htana nga rai de, sa kau dat ai kaw n lawm kam ai rai jang, ndai Shamari num gaw Madu Yesu Hkristu hte hkrum nna, hka hpyi hkat lu hkat ai lam hta shi atsawm a chye na la na galai shai na sasana galaw. Dai ni du hkra, na Yawhan laika daw ba 4 hti dat jang, Shamari num nga sai nga jang, Yesu a lam, Yesu Shamari nga ai ndai shan lahkawng a lam anhte lawm taw hpe hti ai, num jan hka yam bu kabai da nna, mare de Yesu e wa su wa yu mu, nga nna shaga nna me, dai zawn e sasana galaw ai num a lam hpe, ndai Yawhan laika daw ba 4 hti shagu Shamari num gaw, kaja dik ai, ahkyak dik ai, manu dan dik ai, sasana bungli galaw ai ngu hpe, bai shi lam bai myit dum shangun ngun rai taw nga re majaw, dai ni nang ngai, anhte mungkan kaw gade asak hkrung na re n chye, nang ngai nye asak hkrung ai hkrun lam hta, n myit mada ai, ga yun, yam bu ga mat wa yang, nang ngai tsun ngam taw na, masha ni tsun ngam taw na gaw, aw, shi nga nga ten hta, Karai Kasang a chyeju hte dai ni alu manu mana chye shang lawm ai wa re, manang wa hpe manu mana ngan ai Hkristu a lam chye tsun dan ai wa re, manang wa hpe manu mana gawn chye wa re, manang wa hpe Madu Yesu Hkristu a lam hpe sa madat na matu, manu mana ngan nan jen ja ja, grai ngan saw hkawm ai jan re, ngu kaw na hkawt ni amyu myu, dai ni nang hpe ngai hpe tsun ngam taw na, grai ahkyak ai lam ga hku na, dai na anhte hpe n-gun jaw ai re majaw, Shamari num gaw, ngai galaw lam yawng ngai bai tsun dan sai law. Dai majaw nang hpe ngai hpe mung ngai galaw, nang galaw ai, Karai Kasang a kasha a jet ni rai jang, nang ap nawng ai, nang ngai ap nawng ai lam mi, lam a wa, n myit mada hkoi mau ai timung, masha ni tsun kajai nna, manu mana naw arawng la taw na, e, lama wa, dai ni tingnyang jahpraw kaw she wa hkrup la, hpan kaw lawm ai nga sai nga jang, kaya kaba hkrum nang de wa mat ai hpang mung, ngam nga ni, ndai wa moi kaw, mungkan kaw asak hkrung timung, maga nan n kap mala la, manu maku san ai nga na, tsun ngam taw na, re majaw, nang ngai labau tsawm hkra, wenyi lam hta Karai Kasang ra sharawng ai lam, hpa baw re ngu bai, dai na sumra mi, anhte galu ai hku na chyawm na sai, dai hpe anhte na lasha madat la ga, len ga, sa ga, ngu nang gun jaw let hpungdim tawn ai, yawng e Karai Kasang shaman ya u ga law.